Umur masih muda, kaki masih kuat, penglihatan masih tepat, pendengaran masih akurat, pemikiran masih cermat. Jangan jadi pemalas, kita harus bekerja keras. Kalau bisa harus melampaui batas. Masalah hasil dan rezeki serahin sama yang di atas. Itu baru namanya laki-laki berkelas. Lu harus percaya sama gue, Mas. Tuhan akan memberikan rezekinya kepada orang yang pas dengan kadar yang pantas. Selama masih bernapas, kita harus semangat untuk mencari butiran beras. Kita laki-laki mental baja kok, bukan mental kapas. Tapi ingat,